5 vakit namazda file vermeden randevuda bulunacağız. Allah randevuyu verdi, kabul edilince randevuyu artık vermiyor. 5 vakit namazda istikrarlı olmak lazım. Eğer öyle yaparsanız Firdevs cennetleri siz bekliyor. Nasıl yani? Yine bir de bakarız. Yeter ki nasıl oldu o zaman? Evet. Bir sabah namazından sonraki bayram için bazı geldik. Efendim biraz sonra bayram namazı kılacağız. Bayram namazı 9 tekbir 2 rekat kılınır. Hocamız Allah-u Teala'nın gözlerini kaldıracak ve bağladığında herkes içinden Sübhane'yi okuyacak. Sonra tekrar hocamız Allahu Ekber'in eli bunlar hizasını kaldıracak ve yansıtacak. Sonra tekrar Allahu Ekber yine yansıtacak. Sonra tekrar Allahu Ekber'le bağlı. Yani ne demişler? 2 salla bir bağlı. Tamam mı? 2 sallayacak yani bir bağlı. Birinci. Sonra Fatiha zammı sure okunacak. İkinci rekete kalkacağız. Yine normal Fatiha zammı sure. İkinci reketinde sonunda bu sefer Allahu Ekber yanatacak. 1. Allahu Ekber 2. Allahu Ekber 3. İkinci rekette 3 kere sallanıyor. Birinci rekatta 2 kere, ikinci rekatta 3 kere. Sonra öbür rekette üfüreceğiz. Secdeler, tahiyyatta namazımızı bitireceğiz inşallah. Efendim, son olarak şunu ifade edelim. Biz genelde camilerimizde yardım toplamaya sıcak bakmıyoruz. Ama hem de bayramdır hem de gerçekten bu din hizmetlerinde ciddi anlamda sıkıntılar yaşıyoruz. Bunları da yapabilmek için camilerimize, görevlilerimize her şeye ihtiyaç var. Lütfen sadakalarımızı Allah yolunda vermeyi ihmal etmeyi, cami çıkışında olacaktır. Allah kimseye boşluk kalmaz. Bir insan verirsin, 700 olur. 1'e 700'dür. Ne kadar bu tarafta paraya ihtiyacınız varsa burada o kadar parayı ahir hesabınıza online olarak ödeyeceğim. Allah yapacağınız ibadetlerinizi, Allah senatınızı kabul etsin. Cenab-ı Hak şu mübarek anımızı günahlarımızı alsın. Biz bayramda nasıl çocukları sevindiriyorsak, ya Rabbi sen de bize yakışan çocuğu sevindirmek